Гьелъго лъималазда малъизе ккола нилъеца гьитӀинго кин жодоца хитӀаб гьабилеб чӀехӀиял чагӀаздехун. Мисалалъе босани, Дагъистаналъ аццийин абулеб киниги, я имгӀал абулеб киниги, гӀарабаз абула я гӀам, я гӀам абула гӀарабаз, гӀам имгӀал абулеб жух. БукӀарав кӀудияв чиясдал я гӀам, я аццилав жух. Гъодинан кӀалъазе малъизе ккола гъозда. Гьединанго лъималазда малъизе ккола щиб гьабизе? Жодода малъизе ккола лъималазда кӀалъалеб замане жал гъозда цере кӀалъангутӀиги, чӀехӀиязда цере кӀалъангутӀи. Щиб бугеб? Радио гӀадин чӀоларо жакъа ругел лъимал чӀехӀезда цебе. БитӀун букӀулищ гьеб? БукӀуларелъидал. Дов цо къиса буго, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу цо гъазаваталъ улагуйла досда, цинги лъабго гӀаламат бихьанин абула, нижедаго бицунеб жо буго. ТӀоцебесеб баркан квана гъутӀбузда тӀаде рахун, Аллагь рехсун чуткал рихьанил. КӀиабилебги цинги угьри ккай бугеб гьве бугоанила, доб гьве хӀапизегӀан угьри ругел тӀанчӀи хӀапдулел рукӀанил. Лъабабилебги меседил тӀас букӀанила букъанагӀан ракьулъ тӀаде рехулеб, букъанагӀан тӀаде рехулеб. ХӀикмат щибин абидал, ахир заманиялъ, тӀоцебесеб ахир заманиялъ гӀадамал рукӀизе руги хӀарамаб кванан Аллагь рехсун. ХӀарамаб кванан Аллагь рехсун. ХӀарамаб кванан Аллагь рехсун гьеб куцалъ. КӀиабилебги абулеб буцинги, кӀиабилеб бугила ахир заманиялъ умумул кӀалъазегӀан лъимал кӀалъайила. Доб гьве хӀапизегӀан чухьунел рукӀарал, дол ккай хӀапдел рукӀарал кин. Лъабабилев вацӀцӀадав муъминчи вугила, кигӀан жив вахчанагӀан, вахчизе лъугьанагӀан, Аллагь жив загьир гьавулев. Гьеб нилъеда данисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Цо-цо лъикӀал чагӀаз абула, нуж нижее тӀаде рахъугейин абун. Гурищха? ТӀаде рахъугейин абула. Дозда абизе дозда тӀадаб бу. Амма нилъ хӀухьдул гӀадин гӀодов кӀунчӀулего тӀаде чӀехӀиял рачӀараб мах рекъон букӀули? Кидавцин букӀуларо. Аварагасул хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ, ХӀасан бин Сабитица абурал байтал руго. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нуж жиндие рахъугейин гьабин добин абун. Ще, авараг цинги нечеларищ жиндие гӀадамал тӀаде рахъизе, Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи жиндаги бихьулеб букӀанго. ХӀасан бин Сабитица абулеб байтал руго, гъодин аварагас абидал цо-цо асхӀабзаби гӀодор кӀунги чӀедал, жинца абуна аварагасдехун вуссиги вуссун: «قيامي للعزيز علي فرض», жиндир вахъийила тӀадегӀанав чияс гьеб жинда тӀад бугеб фарз бугила. Щай живго аварагас ккан бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадис сахӀихӀияб, СахӀихӀ Бухариялда бугеб: «قوموا إلى سيدكم», нуж нужерго сайидасе рахъайин абун. «قيامي للعزيز علي فرض», жиндир вахъийила Аллагьас тӀадегӀан гьавурав чиясе фарз бугила жинда бугеб. «وترك الفرض ما هو مستقيم», амма фарз те гьеб битӀараб жо гьечӀила. «عجبت», жинца гӀажаиблъи абулев ХӀасан бин Сабитица, радияллагьу гӀангьуяс, «لمن له عقل وفهم», жиндие гӀакълуги лъайги бугев чиясдехун, «يرى هذا الجمال ولا يقوم». Ай аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, берцинлъи бихьулев, амма жив гъосие тӀаде вахъуларев. Гурищха буго? Гьелъ нилъеца лъимал гъодин ругьун гьаризе ккола. Гьелъие чачанал нилъедаса намного абухъе гӀемер цере ккарало. ДурегӀан ругел чачанал, дозул лъимал, гӀолохъаби тӀаде рахъула чанги аскӀоса вехе, Чачаналъги дубаниги аскӀосабиде давгӀаги заман бачарав чи улеб мах. АскӀосабидехъ. Цинги, нилъеразул ишдул ахӀинчӀги бусун чияв вукӀиз ккола эщтӀелев, вставать, вставать, вставать инабун. Гьев рекъон букӀулевила? Кидавцин букӀулар. Нилъеца гьабуралда релълъараб букӀула, нилъее гьабулеб адабги. Херав чи вуго мажгиталдаса къватӀиве, буссун лъуна гъосда цере хьитал, буссун чияс гӀанса кьуна гъосухъе. Обязательно вали-шейх вахъизе кколаро. Нилъер цо представление букӀула, дов вали-шейхасегуни хъулухъ бегьуларебинан. Дов цогидал херазеги бегьулебин дов бугевха. Гурищ бугевха. Дов цогидазеги бегьулебин дов буги. Дозиеги гьабейилан даб тӀухьдуза хъван буго, именно гьав батӀаяхъ гьавейилан хъвараб бакӀ гьечӀо кибгоцин. цинги цуяс кье ложка кье досухъе, цуяс гӀанса кье досухъе, цо машина бугес вачун рукъуве щвезаве гъав, чан херав чи вукӀулев рузман къуялъ инев лъелгу, кьер-кьерал машинабазда нилъ, Лексусаздаги, джипаздаги, Мерседесаздаги, хьур-хьуралъус гӀолохъабиги ине рукӀулел, цӀакъ къанагӀат гурони вахъуларев чи чӀезавун машинги, дедушка, куда идёшь абун, рекӀизегун рукъове щвезавулев. ЗахӀматаб жо бугищ гьеб жо? ГьечӀеблъидалха. Нуеца халабе, ГӀусман бин Аби ТӀалхӀат радияллагьу гӀангьу исламалде вачӀизегӀан, Маккаялдаса Мадинаялде гьижра гьабун улей Умму Саламат радияллагьу гӀангьа, гьей щвезайизе арав вуго, гьитӀинаб лъимерги цадахъ цохӀо жийго улей Умму Саламат щвезайизе. Умму Саламатин абула гъос гъолдехун, радияллагьу гӀангьаялдехун, исламалде вачӀизегӀанха. Дуда цадахъ чи вугевищин абун, гъолъ абула, гьаб лъимерги Аллагьги гурун гьечӀин абун. Гъос абула гъолдехун радияллагьу гӀангьуяс, дуцаги лъимацаги гьаб халатаб нух къутӀуларин абун. 500 километр салул авлахъ, чанго хӀутӀ-хъумур жанаварал ругеб. Гъол ула гъой щвезайизе. 500 километралъ жеги исламалде вачӀичӀев чи улев вуго Умму Салама щвезайизе, жакъа къуялъ нилъер бусурбабазул наслаби. Цинги цо шагьаралда миллионал кьурал машинабиги рекӀун ругел дудудилел, нухда ватарав херав чи рузман къо щвезавизе кӀоларема. Гурищха бугеб? Гьеб жакъа къуялъ нилъер бугеб молодёжалъул пантабих. Дие молодёжалъул пантаби къварагӀун гьечӀо, нилъ горцал, горянкайил гьай цуе ячӀула мода хӀазе, горецин гьав вачӀула лъагӀелда жанир рачаги къан, долдолараб чехьалда вихьизавизе, горянкаги, горецги, лъагӀали жаниб цо нухалъ, гурищха, ретӀел ретӀунамун лъугьуларо, гӀамалалъул. Гьелъ буго рагӀи, цинги лачнил гьумер гъунин гъадил куцалда гъулдулъ рахчун вугев чундул кколаруилан. Гурищха? Лачнил гьумер гъунин гъадил куцалдаха. Нилъ гъадаллъун ругегӀан заманиялъ горецасул маска хун абун гъедул цӀун лъугьулеби? Кидавцин лъугьулар. ГӀадамал гӀадин рукӀизе ккола. Неца кидав цадахъ ругел гӀолохъабазда абула: «Я вас, ще машина чӀезабичӀеб, дов херав чи вуан, ще цӀехечӀеб?» Гурищ вугеб? Ккелари цӀехезе, вацалха. Кколелъидалха. Херав христианав вугониги чӀезабе досие дов. Херав ягьудияв вугониги чӀезаве. Нилъер берцинаб гӀамала, сулука, цо къоялъ дов чи кантӀиларищ? Я нилъер гулазе нилъер адаб гьечӀунани, я цогидаб диналда ругел чагӀазехун берцинаб хулукъ-тӀабигӀат гьечӀунани, сундалъун нилъее къимат кьелеб? Нуца халабех, мы дагестанцы, мы горцы, я горянка. Уй, машаллагь, къадала сура чӀвайха кӀиязул. Гурищха, беркечӀого букӀис. Гьеб яшав хӀакъикъаталда нилъер умумузул букӀараб яшав гуреб. Нуца халабе, нилъер умумуз баччулеб букӀараб гъинги захӀматги, гьубуласул тӀубалеб букӀараб хӀажатги, гьубуласда чӀвалеб букӀараб квергеце цогидабги, гьеб жакъа къуялъ нилъее нахъ буссизабизе къвараралдасан.